2011 kumaiko undule makasungula ndi opposition anagwiza ndi madona ofuna kuthana ndi pingu. Tinaonanso vice president akugwiza ndi MCP kuti athane ndi APM. Uthenga wapadera kwa president Peter Mutharika: don't be distracted ndi zomwe akuchita makhoti. Cholinga chawo afuna kugwetsa boma ngati mujada chitira 2020 chifukwa Malawi Electoral Commission ndi bungwe loyima palokha. Zikutheka bwanji mamembala a MCP kukatenga injunction? Is it because make chairperson ndi mwana wa John Zenda Sunga Pakete, president wakale wa MCP? Ino Malawi Congress Party iwalani zowina chisankho kumaiko zimene mwapalamula zaka 5 zikuposa milandu ya kamuzu 31 years. Kupatula ife ya Chilima, Sadiki Mia, Alan Witika ndani zake, Amalawi sitikuyiwala Nyamata Zikwati. Timadabwa ena akamadandaula kuti zinthu sizikuyenda bwino. Akuluakulu, MCP inapeza inflation 9% mu 2019. Pamene amachoka anasiya 30% inflation. Ndikuna pano APM aitsitsa 23%. Mapresident atatu Bingwa Mutharika, Joyce Banda, APM anasiya ngongole 4 trillion. Pofika September 2025 ngongole imeneyi inafika 24 trillion. Ino taonani mapresident atatu anabwereka 4 trillion total, koma Chakwera yekha zaka 5 20 trillion. Kodi ngati dziko tinamba takhala pansi ndi kufunsa kumene Chakwera anapita 20 trillion? Chifukwa ngakhale misewu anasiya kugumuka. Tithokoze China komanso Japan kuti mangiranso wamakono ndi bridge kulilongo imene itati misonkho ya anthu akunja. Kodi misonkho yathu imene timatoya madogeti ku MRA tinapanga nayo chani? Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani. MCP inatsegula maembasi 193, DPP 139, kusweza kuti achotsera maembasi amenewa ndi 54. Inu mukudziwa kuti Malawi Congress amene akatsegula embasi amene koma staff okwana 10, koma DPP achotsera zimenezi. Ma staff amene akupita ku embasi ndi 5. We are saving a lot of money. Ndiye wina akakhuta sima APM akupita pa social media ndikumene kuti ayi boma sili kuchita chilichonse. Kodi inuyo mweni mphamvu zolemba munthu Chakwera? So my Congress Party has not changed. Fisitu. Fangasi. 2019 APM anasiya $1 billion. Forex yogwisa ntchito mezi 4. Pamene amachoka 2025 mu September, Chakwera anasiya Forex yogwisa ntchito 1 week. So you can imagine Professor Peter Mutharika anamusira Chakwera Forex kuti agwise ntchito 120 days. Koma iyeyu pamene amachoka mu September anasiya Forex yogwisa ntchito 7 days. Ndiye wina akuyembekeza kuti ma business APM watenga boma ayamba kuyenda nthawi yomweyo. No, APM akusakasaka Forex. Padali anthu kwana 5.7 million woti akhala opanda chakudya kuyambira Okutobala mpaka na mwezi wa Marichi 2025. Ndikuti tifunika tikhale ndalama pafupifupi 350 billion kwacha zimene sizilinso budget yayi, koma kuti anthu akhale nchakudya chifukwa njalayi ikhala yoopsa. In addition, MCP imagwisa chimanga modula, koma dziko muno mlenja chimanga chimagulisidwa 80,000, 100,000 and sometimes 150,000 thumba chimanga. Kodi njala inatha? Former president ameneyu Wantere anapangisa press statement ndikunena kuti anthu 5.7 million, which is 30% of the total population in this country,
akusowa chakudya. Potero timaononga ndalama zochuluka pogulira ufa. Tikakula chimanga timachigulisa, chakwera amatenga chimanga kugulisa ku Tanzania ndi mayiko ena. Njala ikabwera timakatenganso chimanga chomwecho ndikumagula ndalama zambirimbiri. Mwachitsanzo 2025 boma la MCP linaononga 347 billion pogulira chimanga. President wawo Kwanteri anayika mwendo njira kuzungulira mayiko ngati masikini. Can you imagine tinapempha chimanga ku dziko la nkhondo Ukraine, anali pa nkhondo kumenya nkhondo, ifeyo sinali pa nkhondo, koma njala idatitengesa anthu akudya chitedze. President Zelensky anatimvera chisoni ndikutitumiza chimanga. Ndiye wina lero akutumbwa mwapita pa social media ndikumene kuti ayi munthu achakwera zinthu zinali bwino kwa mako. 19,200 metric tons ya chimanga zinachoka ku Ukraine kupyolera mu bungwe la World Food Program, zikomo a Ukraine. Ndifuna nikuwuzeni kuti thandizo lonseli talipeza kuchokera mayiko osiyanasiyana, komabe silukwanira kuti tipezere chakudya cha aliyense kuyambira panopa mpaka na Marichi chaka chamawa. Nkadakondwa kuti nkuwuzeni kuti ndi mmene zilili kuti zikwanira, koma pa 347 billion kwacha imene tinkafuna tikhale nayo kuti tikhale nchakudya chokwanira anthu 5.7 million, powathandizira kuti akhale nacho chakudya 89 billion kwacha tikadalibe. Ndeti mafusa Malawi, kodi tikufuna dziko lokudya chitedze? That says no. Mutharika akufuna dziko la mwana alirenji. That is why akupanga control mitengo ya chimanga. Inu bambo anzeru amasunga chakudya ngati EPM. Chikakhala chitsiru chimangogulisa ngati chakwera. Alipo ambiri makwalamu amalima chimanga akukowa bwinobwino, potero amayamba kugulisa nomwamweramo. Ikafika nthawi amayambanso kukowa chimanga chija pa mtengo okwera. Ndi zimene amachita chakwera, kukowa chimanga bwinobwino machigulisa ku Tanzania. Njala ikabwera amayamba kupempha ku Ukraine mpaka anapita ku desert area, ku Gulf countries, ku United Arab Emirates, kupita kumene kuja mpaka kupempha chimanga. Anthu osamalima iye ndikumene kuti ayi tikeni chimanga ku Dubai. Can you imagine? So APM akudana ndiza chibwana ngati zimenezi. Chifukwa chakwera akapita kunja wapempha chimanga, amaononga ndalama zambiri kutenga private jet kupita ku Germany ukakwera njinga, akatero apita ku China ukapempha chimanga. Napita mayiko 9 myezi imeneyi chifukwa wena amangota angononga ndalama, maulendo achabechabe komanso wosathandiza. Anyamata aboma ndi omweyi adziwe kunena kuti Mbamu government is better than chitedze government. Chifukwa tikuwaona pa social media akakhuta nsima akumanya kuti ayi APM is Mbamu government, that is better compared with chitedze government. Akuluakulu, history is the best teacher.